Ma vije serret an eksportasionoù 'vije fall kwa hein. Abalamour d'an dorifor. Ma. Met kenvroiz ker en hor bro Breizh-Izel n'eo ket engavet evel ken ar brezel. An dorifor a vir c'hoazh n'en deus ket dispaket na minour na lagad na kraban milliget. Nom de Dieu. Kaer am boa lenn, adlenn, gomprene gomprenen ket petra e oa e-barzh ar poz-se. Bon, bon n'eus ket a doriforañ 'barzh ar vro, bon, sklaer eo. Peseurt bro? Bon, aet on da glask, ya, gwir eo, e Finistère hag e Bro-Leon ouzhpenn ez eo deuet diwezhatoc'h evit ar broioù all tout an dorifored e tont da zebriñ an traoù, ar patatez kwa surtout, evel-just. Met an dra-se zo pezh evel evelkent ar brezel, n'eo ket engavet evelkent ar brezel. Dija 'gomprenan ket, evelkent zo ur ger james biskoazh 'm eus klevet an dra-se. Bon désormais non, ne zinifi netra, ne dalv netra evidon-me. A-benn ar fin am eus komprenet ar jañsoù-se da c'houde 'm eus klevet ar jañsoù filmet pa oa kanet gant Cheñch an Du er bloavezh N'eus ket pell zo oa e bloavezhioù 2000 un dra bennak kwa. Hag hennezh en doa cheñchet penn-da-benn tout ar pezh a oa e-barzh ar poz-se evit dezhañ ivez da gompren ar pezh a gane kwa. Me soñj. Mod all ez eo diaes peogwir e ouezer ket e peseurt brezel emañ o komz. Hennezh a gane Selaouit mat tudoù, en hor bro Breizh-Izel n'ez eo ken engavet nemet ken ar brezel, mes an dorifora deomp en deus dispaket genoù ha daoulagad ha memproù milliget. Evitañ e oa sklaer an dorifora a oa 'barzh ar vro kwa. Skoaz er c'houpled kentañ savet gant e bloavezhioù 30 Oa ket c'hoazh deus an dorifora 'barzh ar vro. Setu marteze e vo ket kanet tout hein met gant ar jañson savet e bloavezhioù 30 peogwir 'benn ar fin ez eo an dra-se da gontañ emañ o kaozeal deus ar brezel kentañ. Skoaz an du e veze o kaozeal deus ar brezel an eil brezel er bloavezh 14. Setu cheñch a ra penn-da-benn an doare da da gompren an traoù. Ar pezh zo da gompren neuze, ar jañson, da c'houde e vezo kanet traoùigoù a zo e-barzh hag a zo farsusoc'h evel-just. Kar an dra-se a zo un seurt introduction. Met hirik an introduction evel-just, ya. Ar pezh a zo da gompren, paotred Bro-Leon gant o legumaj o doa aon ne teufe an dorifora ivez 'giz e broioù all, bro Sant-Malo hag all a oa taget gant an amprevan dija, hag e oa difennet dezho gwerzhañ da Bro-Saoz. Kar Bro-Saoz etre an daou vrezel o doa ya o doa aon ne teufe ivez an dra-se an amprevan-se da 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 zebriñ tout ar patatez e dija kredabl sur o doa en o memor ar pezh a oa engavet e Bro-Iwerzhon gant ar mildiv war ar patatez kwa. Setu oulala ar re-se oa war evezh gant an dorifora. Skoaz e Bro-C'hall dija oa echu o tont eus Bourdel e oa savet ur porzh Bourdel kwa e oa savet an dorifora e norzh Bro-C'hall ha tout e Bro-C'hall nemet E Bro-Leon en diverrañ tout. Bon, en amzer a hiziv, ho peus eus ar C'hovid un dra bennak zo bet war an dra ivez, an ni zo bet ar re ziwezhañ ivez quoi. Gant chañs quoi, da vezañ kat kontakt quoi, voilà. Setu, just aze ez eus ur c'houpled er pozioù hag a gane ivez Cheñch an Du. Yann Saoz ne lavar ket E brederenn gentañ, al lur eo a zo ijel gantañ na petra 'ta, c'hwen zo en e leroù hag e lavar deomp-ni ouzh an dorifora e rankomp enebiñ. O cheñch ne gan ket gant an taol-mouezh saoz kwa. Setu, ur jañson plijus-kenañ, met. An eil lodenn, giz en doa lavaret Christophe, a vezo plijusoc'h ha farsusoc'h. Kendavot. Voilà. Voilà.